Media sosial dihebohkan dengan rekaman tentara Ukraina yang menyerah di hadapan pasukan Rusia. Hal ini terjadi usai pasukan Rusia mengepung parit milik tentara Ukraina. Pasukan Vladimir Putin juga melempar bahan peledak, menyebabkan parit tentara Ukraina membara. Rekamannya beredar di Telegram pada Senin 27 Mei 2024. Beberapa tentara Ukraina tampak tewas tergeletak, beberapa lainnya yang selamat memilih menyerah. Tentara Ukraina ditodong senjata hingga berakhir tiarap dan mengangkat tangan. Dalam keterangan unggahan disebutkan beberapa pasukan Ukraina ditangkap, tak ada perlawanan yang ditunjukkan tawanan. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Так, ладно. Ну как туда там все хуярится, блядь? Там пока все не сгорит, хрен пройдешь туда, блядь. Что? Где покемон позиция? У вас так! Пленный докладывает, что это 101-я их позиция. Рядом покемон. Где покемон позиция? Вот так. Так. Это покемон позывной? Покемон оружие, это что за покемон? Пулемет или что? Так, в этой больнице пулемет в той, который первый уже это. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.